Aprangsi KARDOM Karbi anglo lapen pininili puthot wang tholo nang litum kelang bom mati kachingonai channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along lapen pinia bangke nili nang litum afan APDCL WORENG Awarsai APHUTHAK si LABANGSO video long nang than pachini pon ikpo lapen nang litum stami nang lang dun igon lapen dak suri 2000 so se dak vacancies mangado lasi lang pon lonang lapen chethan pon lonang lapen non nang litum kelang bom labang ke kado ka weda chini lo Karbi Teach 2.0 YouTube channel lalo lapen LABANGSO channel long jong si komane abang pu abang phi jong si non nang litum kelang milang mate nang homri milang pol nang litum kaching hon pen subscribe ingon lapen adu hes tame nang litum belar jan theklo ing dakta nang litum ber ponik denon lalo pole munon pinili ajat update le once tame nang litum a mobile long nang le daprai lapen nang litum stame kachini daprai fan lo Dangte pada depin pen LABANGSO WORENG Awarsai APHUTHAK le thiak pen lang polo nang lapen chethan pon lapen ladang LABANGSO APDCL RECRUITMENT 2023 LABANGSO APHUTHAK asap so dak thiak pen lang polo nang lapen nali tum stame nang lang dun igo lapen kumanti pen sedak chengi ma kai apply mate non cheng wailo ma mate kon an vacancies nei kdoma la haya APHUTHAK le non lang pono nang asap so mate thiak pen chethan pono nang aprangsi nang litum la event mate dak lang pon igo APDCL RECRUITMENT 2023 lo lapen Department of name ang nang litum Power Department of Assam lo lapen dak organization ba nang litum APDCL nang litum dak thek pon loi lapen exam authority bang Assam Public Service Commission mate APSC ahin ben dak exam bang at ponpo lapen dak post amen bang dak grade 3 lapen grade 4 of hanlo nang litum dak thek ponong po lapen dak number of post bang dak 2320 lan piponi pusiki po lapen dak eligibility bang 8 lapen 10 lapen 12 lapen graduation latum han ta dak ang hoy bang mate apus bang dak pen dopon po lapen application started bang ke non pipon pelang la si komantua det pen si pipon ni mala bang ke nang litum update long ik daprang po lapen last date ta dak pipon pelang lapen nang litum stami LABANGSO official website long dam pen nang litum hodak stami notification nang litum lang dam ikme mate thek mon long ikpo lapen dak eligibility criteria la lang polo nang the eligibility criteria upcoming Assam APDCL requirement dak kitok do education qualification bang candidate sole process required education qualification to apply for Assam APDCL requirement for each category of post. The detailed information will be updated here after the release of official advertisement la advertisement nang lelelang la penunda klar dagalam nang litum thek pon long ikpo lapen aprangsi da hini ang dema citizenship bang Indian citizenship abang phumate abang pinang po lapen residence bang dak he or she must be domicile in state of Assam state Assam arlo amunitum si dak apply long chade lapen age limit bang kenang litum dak pen 18.38 laso ang bong molom abang pu abang pitum dak apply dun long po lapen putho dak age relation manali tun labang nili dak nang than pun pelo lapen application fee hin lang dam lo te dak application fee manali tum online si dak payment nang po lapen application fee kan an ne ke nai labang ke nili non nali tum han than pon ikpo lapen category wise si dak application fee ba en pon po lapen wise category wise si dak application fee bangan kipinai lapen general aphan ko ane ani lapen OMC mate MOBC la tumhan ka ane nei lapen schedule caste lapen schedule tribe atumhan bangke dak nang ni non penta dak nang ni nalitum dak thek pon long ekpo la INR ke do dim bang labang nang po nalitum lang pon ik namilo lapen kai planning a process bang la puhlo da to apply online for the APDCL requirement 2023 candidates need to official website visit this direct APDCL link long nalitum dam nang po official website along odak dam penalitum la registration paplan nang po registration date benefit nalitum la form nalitum personal details kadu kavi nalitum fill up nang po lapen ka upload ning bang ke nalitum photo passport size photo nalitum upload nang po lapen signature ta nalitum
pan nang po da upload ning la pen category la category link no nalitum la application fee bang pinang po application ki fee ki pinang la bang ke payment ning bang ke online mode la sip Google Pay, Paytm, Phone Pay, lapen debit card, credit card da jat pen stamina litum payment nang pinang po lapen kijut si ba nalitum submit nang po submit dat pen fin nalitum acknowledgement anum alo bang nalitum long ikpo lan lo lapen dak putat notification release date bang dak 20 labangso chiklo 20 December 20 dia ikta December 2022 matela December chiklo pinine update wain penamne labang nang le daprang post tame lapen application start data dak December pen sedak cheng pon pola pen last date ban January molam ansi adat pathik thelang non nang le dapola sinali tum ready bom mate apply duni ning hang atum nali tum ready bom tamelo document sai hoi document samukha employment exchange the hola pen non molam bangke vorenga Awarsai jong se naing pulte labang ke birth certificate bang ke doke nang sodlo lapen birth certificate nali tum ready bom tamelo lapen aku nang tula income certificate labang ta nang ina litum lalo lapen documents for APDCL online apply labang nali tum grade 3 lab kenai bang ke photo password nang po lapen scanned copy of signature nang ikpo lapen any identity proof Aadhaar card voter ID pan card extra nali tum adjust tami nali tum pidang po identity proof afan lapen number 4 along bakke education qualification marksheet lapen certificate nali tum cheredi nang po lapen 5 number lamang caste certificate if any lapen kapre documents tolang te nali tum pidun email hadak bangke kinang sodi la bangke nali tum dak photo bang nang po pakni lapen scanned copy of a signature of the candidate lapen nali tum signature bangke upload iknang po lapen photo upload iknang po lapen identity proof nali tum identity proof afan Aadhaar card voter ID lapen pan card pidun tachok lapen education qualification marksheet lapen certificate dak pidun nang kinang sodlo lapen caste certificate nali tum nang ikpo lapen dak extra bangke nali tum employment exchange lahai hui nali tum dak pen nang ikpo lapen jong se update long lo pulate nili nali tum thek pon long igel abang so YouTube channel long la sila son update nali tum karjulong very mate kilang long very aphan nali tum labangso Karbi 2.0 YouTube channel ba nali tum kaching hon pen subscribe ikon lapen adu het bell arjanta dui dakanali tum berik den lalo pune monili ajar update le labangso YouTube channel long upload stami nali tum kachini daprai lapen kilong daprai apano tangte pinya video long bangai la ansing ton jogji det pa themani li labangso puthak bang asap sunali tum phan non pen nang pachini make edi pusinili labangso video bang semar iglo lapen non nang le daprang pon ali tum chonghong poning ding ik channel labangso wareng Awarsai abangke lapen kadoka ve Karbi akhai tum stami apply dun ikon lapen long le bang afida lamna nali tum wareng Awarsai jong se kachar lido pul nali tum jog dunon athema ST tum handak fee bang akijoy fee bang pinang ne lasinali tum jog dun igo try dun igo tangte pinya video long mal ansing ton jog jidat pola si dome thak me kadoka ve Karbi 2.0 YouTube channel kelang ara doan panstami nilhin pen KARDOM